Jan kalian duo-duo ko kek amak duo ayah. Ayah kalian sobuik, ndak tantu ponek dek ka daek ka bawok e doh. Alun wak lahir lai dalam kandungan, lah susahnyo ko monce piti tu awak. Nyo kek amak ko ngidam tawi je no beda kalian. Kan iyo, Pak, ya? Nengok bini ngidam no, co. Bakso. Ah, lah tobang lo dek curun cek bakso. Dek sayang si buah hati. Ah, bapo coro ko mangidam tawi? Ha, ko nak nitiak jiliu paji suok. Ko san apak lah kono ancam lo ko san. Nitiak jiliu paji. Kalau ndak nitiak jiliu, ndak tiok iduik paji dah kan tu. Ambo kalau sobuik dek bini Cina tu, ah, ko ndak nitiak jiliu paji suok. Bialah ndak bajiliunyo dah, apo yo dah, yo dah. Ya? Ha, ayah awak ndak obe ponek doh. Hei, lah kosiong kulik ayah awak dulu ndak obe dek kalian. Alun wak lahir ka dunio ko leh. Daek, lamonyo daek podo di umah leh. Alun wak lahir leh, mancai persiapan untuak awak lahir. Kan dibolin awak go opo-opo, kan dibolin go boduong, kan dibolin tompek mandi. Deh, Mak. Kalian koton sonang tu, babini lah kalian capek, kalau ndak taco lah kalian. Malah, ndak mau, betu je ngango. Iyo ko je, ya. Ah, cubolah. Nak nginyam kalian ko, tajawok kalian ka ngamai dia. Eh, topek kek nan rajin tu, Pak. Topek kek nan rajin tu nyo. Ha. Ayah tu nabek kalian ayah. Sakalinyo ayah awak, sampai kiamatnyo kan tetap ayah awak. Nan turun kek kalian ko puangai ayah kalian ko tio. Tu tio. Eh, iyo doh, iyo doh. Eh, Mak, ambo lah ambo survei ko. Ambo tengok sifat ayah di umah. Banyak samo ko nyo deh. Ayah pohom kosan makan apo, sambe. Ambo pohom juo. Cuman ciek nan ndak samo. Ayah mokok, ambo ndak mokok doh. Kalau ayah ambo, mi pipet tu. Ayah, "Mam, mam, kamiang yo, kamiang yo." Itu tu. Kalau awak ndak ado. Tapi 80% samo bapak dan ibu. Nan turun kek awak ko, nan ado di inyo. Mako jan kalian malalawan lo leh. Cerminan kalian ko inyo ado tio. Isaunyo manengok amak awak lah sakik nan malahirkan awak. Kok kin komai ayah moncai bidan mambawa Honda nak beda kalian. Iyo ti amak ko nan malahirkan ngan manganduang. Tapi isau awak ko pak ndak kalah doh. Isau jo kami nyo, Mak. Apak ndak apak sabuik no ka dia tio. Baliak tang siko tibo di rumah, isau jo den nyo kau ye. Apo lo ndak isau? Sempatnyo apak jiun nyo suagi, apo caro? Awak alun dapek ganti lah kan dia tio. Isau kami ndak dapek ganti dah beda maknyo. Kalau masalah amak bangkek, dah pol kondison. Sasodo awak kan pai makan dia tio. Isau pulonyo, Mak. Ambo nengok wang umah kalau sakik-sakik dia, ye, manitiak aia mato ambo nan beda, Mak. Ondek, ondek. Oso ko tio. Dulu, ndak tantu dah awak susah amak awak manganduang doh. Lah babini, nampak bini ko sancir cenda. Lah kasakitan, oso ko tio ga. Nyo awak nak kano beda awak amak awak dah, awak lu lahir lah kan itu. Ha. Kosan cucondo tio amak awak du no bedek kalian. Lah, hei, simat je lah. Ko bahayo ko. Sojak manganduang leh, nak bek kalian mutah, mutah. Dari pagi mutah leh sampai pagi isuk mutah je leh, nak bek kalian. Wan. Cu, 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 none, cu, none, cu. Wan. Ado doh, Mak. Ado wang hamil mutah tawi je. Sampai 9 bulan 10 ari tu, mutah je leh. Ado lo nan hamil ko amak ko poniong tawi, ndak tolok kojo polai badan. Ado lo nan hamil ko, iyo, amak ko, iyo, nak makan je ka kiyo. Ndak buliah ketek je ado nak makan, mangunyah, cun nago saliau amak tu ko tu hamil. Ndak apo je tu, Mak. Ancak tu nyo tu. Di paruik mutah, ancak makan lai kan itu. Ha. Hei, sajak dalam kandungan lai awak manyison inyo. Loloknyo salako, lah bowik lah pawi. Kalian katon kawo lolok wang hamil ko. Ha, jago, pindan lo ko mai. Ha. Nyo lah 7 bulan mah, ndak isa ko doh. Ha, manangih no be kalian. Pai nyo ka pasau, bao juo awak eh. Pai ka ladang, bao juo awak eh. Ka mano pai bao awak eh. Kalian katon sabantau tu, 9 bulan tu. Kalau nak mancubo kalian, ambiak suagi kambiu pakuak kobek di pawik tu kalau nak tangguang. Ambiak ka. Iyo leh amak ko susahnyo, Mak. Bako ambiak kambiu tu nan kobek iyo. Ah, kobek tu kalian suagi, ambiak kambiu tu kobek. Ah, bosok sai jadilah kokin komai. Kok lomak badan kalian suak dek kambiu pakuak tu, cewek sak bom-bom suak. Ha. Abih tu nyo kalian sok tawi. Apo ko, Bron? Ko ti kambiu ko, Bron ni, ha. Nyo mangarengkang leh. Kok banyak paji kini ko memang parah apo dak maling kundang leh, Bapak dan Ibu. Iyo, yo. Tongon ceramah musak bom-bom malam ko, ko. Ko lah mulai ko, apo ko sakik ko? Dilesing di amak nyongo malam ko. Kan lahir anak ko leh. Balesing. Kek siapo balesing? Kek malaikat mauik. Banyak nan maninggal malahirkan anak no be kalian. Bagoden nyawo malahirkan awak ko. No be dek kalian. Ko malalawan ke amak do ayah. Lah, weh, bagoden dulu. Kok nyampang dokter bacakap, ibu ndak bisa salamat doh, Bu. Anak ibu sunsang. Kalau salamat anak ibu, ibu ndak salamat doh. Kalau salamat ibu, anak ibu ndak salamat doh. Aponyo mak awak, bialah anak den salamat dokter ni. Bialah inyo mati, dek malahirkan awak. Condo tuo mak awak kono bek kalian. Tu kan malawan kalian ka inyo. Patui dek kalian. Tu nan patui-patui nan tadi tu. Baliak tang siko poluak jo beko. Ndak kan tabaleh dek awak jasonyo doh. Kalian bonuih nyo ka Moka ampek kali bulak-baliak dari siko. Kalian jangkinyo, kalian gendongnyo. Alun kan tabaleh jaso manganduang tu leh. Jan mangarengkang lo kalian di dunia ko leh. Kalian jangkinyo siko, ha, molah amak, den baleh jaso amak, Mak. Pai bulak-baliak, bangkek kalian kini, sampai tahun suok ko kalau jalan kaki. Nyo satahun tu, Pak, satahun tu jalan dulu. Tu ndak bonti foto-foto tu, ndak ado bonti tu doh. Towi je tu. Mano tontu beko tibo di tatak foto lu, Mak, selfie lu, ha. OTW ka Moka duo amak. Itu ndak satahun tu doh. 4 tahun ndak baliak tu doh. Singgah towi bafoto kan. Ha, bolah dek kalian nak mambaleh jaso. Jankan jaso awak leh, awak dilahirkan eh, awak sudah tu disusun eh 2 tahun, bau nak kowo lo amak tu. Wah, wah, wah. Kosan ko panyinyia malam. Kosan no anak awak ko kosan panangih malam. 2 tahun lo tongguang di amak tu. Ndak kowo lolok tu nak bek kalian dek awak panyinyia tu tio. Nan ayah, ayah sunggowo je tawi. Amak nan kan cebuik malam nak apak tu. Abu. Abu. Ai, sasakali ditukui je dek amak tu kan, iyo tu. Ha, iyo tu. Nah, abe dek kalian ko ko. Alun awak kono tata le nak, batata awak eh. Lah tu 2 tahun dokek, dokek ko labiah satahun batata. Deo nak amak, deo nak amak. Siapo ko? Amak juo. Amak juonyo. Lai apaknyo baliak tang daek dicubo nata pajie eh. Baru 10 minik yo. Pegang kau, pegang kau, pegang kau, pegang kau, pegang kau. 10 minik lo donyo, Pak. Nyo ke acu Lukman lah tapanggang. Abih kalau nyo culuk mannyo? Apo? Luka mendalam. Tu cun ambo dah kalian. Ha. Lah, amak juo kan iyo. Sampai awak go, bajalan inyo jo mangganti kain awak le, mambarasiahan eek awak, sampai wak TK inyo jo maanta awak, manjapuik awak, sampai wak sakolah, sampai wak SMP, sampai wak SMA, inyo juo nyuci kain awak le. Sampai babini. Tu kan malawan kalian ka inyo nak. Astagfirullahaladzim. Patuih dek kalian ko. Tu ndak dapek ojak tu lah. Ndak tahan ndak den lah, Mak. Nak manangih den malu den ciko manangih. Ha. Iko sabuik cako tu, disabuik lagi inyo liak. Jan cubo malawan le nak. Jan cubo malawan ka amak tu ayah. Baliak poluaknyo kali. I love you, Mak. Ya, sampai ka inyo I love you kali. Sabuik ka amak I love you, muah. Muah. Paralu buek gaya ko jauah. I love you, Mak. Ya. Aponyo ayah ko? Waang lah nyo I love you. Lah, ndak ado. Urang nan paling bajaso di dunio, amak jo ayah. Amak jo ayah. Amak jo ayah.